Бир къауумла да айталла, джарлыгъа берирге керекди дейле, къайдам, окъугъан адамгъа, Къуран окъугъан адамгъа, къайдам, студентге, башха ма аланы. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Фидия да, фитир да ол къарыусуз адамлагъа бериледи, бири. Экинчиси, дин джорукъда, дин окъуу окъугъан, къайдам, ол затлагъа джарагъан адамлагъа, алагъа бериледи. Къарыусузлагъа, джууукъларында адам бар эсе да, алагъа да берирге боллукъ. Сора аллай джукъ билмесе, бусагъатда межгитледе да ящикле барла, специально анга, фитирни орнуна тапдырырча аллай ящикле барла. Сёз ючюн, ары атса, анда имам кимге тыйыншлы эсе, алагъа бёлюб къарагъан этеди, Аллах айтса. Ол себебден сюйсенг, кесинги джууукъларынга, сюйсенг, таныгъан адамынг бар эсе, кесинг бер, таныгъан адамынг джокъ эсе, межгитде барды да, бизде аллай зат, немеде, межгитге, сюйсенг, майна институт, медреселе бар. Алагъа къайсына береме десегиз да, эркинлик барды, Аллах айтса, къайсына. Джууукълукъ къалай болургъа керек? Алайда ангыламайла бир къауум адамла. Ораза тутаргъа къарыуу бола тургъан адамла, например, 250 рублей дейле да, бир кюннге санаб 250 рублейни бериб къоялла. Ол келишеми? Фидия бериб, къой, кеси орнуна. Ма бир 250 рублейни ол бир айгъа санаргъа керекди да. 250 кюн сайын саналады. Неме? Бир айгъа болады да ол. Хо, бир айда. Хар кюн сайын 250 рублей. Хо, хо. Къолундан келе тургъан адам тутмай къойса, аны фидиясы фидиягъа саналмайды. Фитирни берирге керекди, тутхан, тутмагъан да. Къолундан келе тургъан фидиягъа бергенликге, фидиягъа саналлыкъ тюлдю ол. Аллах Таала, ол аятда окъугъан эдик да, Аллах айтса, Аллах Таала айтады да, кимни къолундан келе тургъанлайына фидияны бериб къойса болады деген, ол аллында айтылгъан зат. Артда айтылады, оразаны тутугъуз деб къояды. «وأن تصوموا خير لكم». Ораза тутсагъыз, сизге игиди деб. Аллах Таала айтады. Поэтому къолундан келе тургъанлайына ораза тутаргъа фидия берирге джарамайды. Алай. Мухаммад, бир соруу бар. 27-чи кюнню кечесинде Къадыр кече болады да. Аллах айтса. А биз алай деб этебиз да, 23-чю болгъан ол, 27-чи, 9-чу. А биз алай деб, ол ниетле этиб, ол кюн болмай къалгъан болса, ниетибиз ючюн, немеге, ол бизни сагъыш этгенча 27-чи кечеге тюшмейди. Сёз ючюн, биз алай деб келдик. А ниетле алай этиб чыкъдыкъ да тангнга дери. Аны файдасы къалай болур? Этилген затны файдасы бар, по-любому, Аллах айтса. Хадиследе кетген Рамазан айда, аны юсюнден сёлешген эдик да, къайсы кюнлеге тюшерге боллугъуну юсюнден Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны талай хадиси бар. Ала кёбюсю ахыр 10 кечеде деб алай айтылады. Рамазан айны аллында деб айтылгъан да бар, ортасында деб айтылгъан хадисле да бар. Рамазан айны ахыр 10 кюнюнде деген кёбюрек хадис аны юсюнден барады. Андан да кескини 27-чи кечесинде дегенде да талай хадисни айтхан этдик аны юсюнден кетген Рамазанда, эсигизде эсе, сёлешген эдик, Аллах айтса. Абу Ханифа мазхабгъа къарасанг, Къадыр кече саулай джылда любой заманда тюшерге боллукъду, дейди. Оразаны тышында да. Любой заманда тюшерге боллукъду, дейди. Ибн Масъуд айтханлай, ким тангнга дери къуллукъ этсе, ол да аны Къадыр кечеси деген. Ол себебден тангнга дери къуллукъ этсенг, Аллах айтса, ол кече къалгъанда, Аллах айтса, ачылыр. Аллахды билген, къайсы кече болгъанын билалмайбыз да биз, сёз ючюн. Ол себебден ол кюннге деб умут этгенибизде, башыбыздан алыб айтмайбыз да, анда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислеринден айтылынады. Ол себебден саулай айын ол кечеге деб мараб тургъан, ол да тюзю тюлдю, тюзю. Ол кечеге былай айры къуллукъ этсе, айры эс бёлюб, айры дыгалас этсе, игиди. Амма саулай заманын артыкъсыз да неме, ол 27 кечеси ётгенлейин бир къауумла бошланыб къалалла. Бошланыб къалыргъа да джарамайды. Нек десенг, ахыр кечесине дери Къадыр кече болгъа мадар барды. Айт кечеге дери Къадыр кече чыгъа, болгъа боллукъду, Аллахды билген. Ол себебден 20 кечеге да хадисле айтылгъан, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны тюзлюгюн да къабыл этген хадислерин да айтхан эдик. Мындан къайтарыб аны барын да айтыб чыгъаллыкъ тюлбюз бусагъатда. Ол себебден 27-сине къарагъанда да терслик джокъду, Аллах айтса. А гъыйыд кюнню аллында кече отдельно айтылады да аны юсюнден? Хо. Хайырлы болгъан. Хо, аны аллында кече ким тангнга дери къуллукъ этсе деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан этеди аны юсюнден. Ол эки гъыйытха да мы относится? Не? Эки гъыйытха да относится этеди ол. Эки ракатхамы? Эки гъыйытха. Хо, огъай, бу неме, оразаны аллында гъыйытха айтылынады. Оразаны аллында гъыйытха. Именно фитр, Айдул-фитрге айтылынады ол. Башха. Джууукъ, къалай, къайсы джууукълагъа болады фидияны? Эт адамынга берме, эт адам дегени, немеде, сенден туугъан, сенден андан туугъан. Аллай зат болса, туугъан къарнаш зат. Хо, Хо. Тётя, дядя. Огъай, болады деб айтханла барла, немеси, игиси, къарагъыз, башхалыкъ не затдады. Болады деб айтханла барла. Джашына да берирге, туудугъуна да берирге болады деб айтханла барла. А болмайды деб айтханла, ала тюзюрекдиле. Нек? Сен кесинги туугъанынга, туудугъунга, неда сени атанга, аны атасына джан аурутуп эсенг, садакъа бер, садакъа не зат? Садакъа сени рызкъынгдан чыкъгъан отходду да, сёз ючюн, былай къарасакъ. Закят деб неге айтылгъан? Закят деген тазаланнган деген. Рызкъынгы тазаланады, андан чыкъгъанын джарлыгъа бересе. Атагъа, анагъа, эгеч, къарнашха, джашха, туудукъгъа болушургъа кёзюнг къарай эсе, садакъаны берме да, кеси рызкъынгдан бер. Кеси рызкъынгдан бергенинг игиди, алагъа садакъагъа бергенден эсе. Нек десенг, сен не сабийинг болгъанча, анда да сабийле бар. Тамбласында сени сабийлеринг аладан кесинмей кёрмезча. Неда алагъа берген затынг садакъача болмайын, болушлукъча болургъа керекди. Аны айтханлыкълары. Ансы, болады, анга да берген, мынга да болады деб этиб барсанг, кёб затла болуб баралла. Амма ашхысы не затды десек, эт адамынга сен рызкъынгдан болушургъа керексе, садакъагъа айландырыргъа керек тюлсе. А садакъанг да садакъа тыйыншлылагъа бергенинг ол ашхыды, Аллах айтса. Бир джыл фондлагъа да айтхан эдик да, бир джашчыкъ бар эди да, оразаны заманында болушлукъ керекди деб, джыйыб-джыйыб, аллай къарай берге бола, айтсам. Фондлагъа сакъ болугъуз, джашла. Мен сизге айтайым, фондлада билмеген джеринге ачханы атыб, тамбласында аны ызы, аны ийиси келиб къалмасын сеннге. Нек десенг, талай джашла алай болуб, сюдге тюшгенле. Нек десенг, экстремистский немеле болуб, фондла, билмеген немелеригизге атмагъыз. Сора бизде бир къыйынлыкъ бар. Къалай да билмей, сайгъан мыллык атады кеси башын. Дунияда кёрюб тургъан аз затынг бар, сен болушургъа тыйыншлы. Болушур кереклиси болгъан, сен таныгъанладан аз адам барды, аз затынг бар. Саудовская Аравияда Къуран сатыб алыргъа керекди. Саудовская Аравияда Къурандан кёб зат джокъду деген къурман. Бусагъатда мода болгъанды да, неме, ол хаджиликге барыб, Къуранла сатыб алыб, межгитни ичине салалла. Билмейме, алгъын алай эди. Межгитни ичинде бир джыл турады Къуранла да. Бир джылдан сора чачылады да, джангыдан джангыртхан этелле. Кърал кеси этеди аны. Бусагъатда ачхалары кем болуб, Къураннга ачхалары джетмей турмай эсе, билмейме, Аллахды билген. Но мен билгенде, айры терс кёрген эсем да, мен ангылагъан, меннге ангылатханлары, Къуранланы кърал кеси межгитде бир джыл тургъандан сора ауушдуруб, джангыдан Къуранланы салгъан этеди. Ол ичиндегилени да чачхан этелле, къарыусуз къраллагъа, затха, алай этелле. Мен Мединада Къуран саллыкъма деб турады. Ну, сал Къуран, ну, не? Пачкала, пачкала Къуранла межгитде топ-топ. Хо, Къуран, Мединагъа Къуран, межгитге Къуран саллыкъма дейди. Алай этеди. Вообще алгъын Къуран сатхан адет болмагъанды. Бусагъатда чыкъгъан Къуранны сатхан адетле. Алгъын коммунистледе бизде бошлукъ берилген сагъатда Саудовская Аравияны кърал кеси миллион Къуранны бесплатно бергенди. Ма аланы ичинде ол Къуранны бериб, ол акъ къыйырдагъы неме. Анда, анда, анда къыйырында полкада. Онг джанында биринчи. Ма быланы специально Россиягъа деб миллион Къуранны этдиргенле. Саудовская Аравия. Миллион Къуранны. Сора ачады да къыйырын аллына башха неме этген этесе. Ада кёз да джетмейди да, бусагъатдан неме эт. Аллында джазылыб турады. Бу, дейди, саугъат, дейди, немеге, муслиманлагъа, бизге. هذا مصحف هدية من خادم الحرمين الشريفين الملك فهد بن عبد العزيز آل سعود، وقف لله تعالى لا يجوز بيعه. Бу, дейди, Къуран саугъат, дейди, эки харамны джумушчусундан, король Фахд ибн Абдул-Азизден, дейди, бу алайына бериледи, сатылмайды, деб алай айтады. Хо, алайына бериледи, وقف لله لا يباع. Аллахдан алайына, Аллахха разылыгъында саугъагъа берген этеме, деб алай айтады. Миллион Къуранны этиб берген кърал, бюгюнлюкде Къуран керекли болуб турады экен. Мындан барыб алыб берчи. Хо, эте эсе, аламат энди. Но бизде алайды ол, арыкъча бола. Анда ким эсе ауругъан, колодецде, колодецде бла да афераланы кёрдюгюз къалай болду. Къаллай аферизм барды алайда да, сёз ючюн. Бир картланы алыб, башха джерге салыб, бир картны салыб. Ким алдагъан эсе, аны Аллахны аллында кеси табар. Алдамагъан эсе, сууаблыгъын кеси табар. Но сен ишекли болгъан джеринге мыллык атаргъа керек тюлдю. Мен кесибизни ичибизде джашлагъан билген этеме. Бир джарлыгъа, немеге деб, бир счётну атыб барады къаллайына, ызындан Джашилледен къонакъгъа келиб, къайры ийген сачханы, къайры кетген, деди да, сюдге джетген тишлери, сёз ючюн. Ол себебден кёре тургъан затынга, айюню кёре тургъанлай, ызын ызлагъан деб Къарачайда бир айталла. Къарачайда алайда этер затынг азынг барды, сёз ючюн, аз джумушунг барды. Огъай, къайры болса да, тыш къралгъа атларгъа керекди бир зат, излерге керекди анда. Ол себебден Аллах Тагъала. Кесингден башларгъа керекди, тёгерекден. Хо, кеси тёгерегингден башларгъа керексе биринчи. Тёгерегингден андан ары джайыласа. Так, болдукъ не бюгюн, Аллах айтса? Институтда киреди да, хо, ол категория. Не? Институт киреди да. Хо, да айтдыкъ да, институт ол туура да керекли сыфатда, Аллахны джолун, Аллахны динин окъугъан джерле алайды. Сора алайгъа амалсыз керек, къалай дединг? О, сын ташла барла да, карт салыннган, уллу багъалы сын ташла, бордюрла, немеле. Ол къалайды, ала бла кюреширге керекмиди, бизде салмагъыз, гитчерек этигиз деб. Айтылса керек эди, неме, мен бусагъатда бюгюн чыгъа келиб бир затны кёрдюм да алайда, олай. Бу эрменилеге ушатыб къойгъанла, тёгерегинден бир немеле салыб, андан «Ман ташаббаха би къаумин фахуа минхум» деген да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ким къайсы миллетге ушаса, ол аладан деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сени къыйынынг бар, мазаллы 1,5 метр кенглиги, мийиклиги да аллай бир, тёгерегинде бордюрла, немеле, не этгенлигинг? Сёз ючюн, бир армиялыны немесин кёргюзгенле, джашы наркоман болуб, ёмюрю наркотикледен ёлген, кеси бай рысхысы болгъан себебли. Аны юсюне бир кешене ишлеген да, ол кешенени ичине да неме салгъан. Библияны окъуб тургъан. Круглые сутки Библияны окъуб турады аны ичинде. Не хайыр бар да? Библиясындан адам наркоман болуб ёлген. Наркотикледен кетген да, гяуур халда кетген, сёз ючюн. Сора бизникиледе да ахыратына ишлерге излемейди, ёлгенден сора кёз балыкъ этерге излейбиз. Сын ташла салыб. Не бар да сын ташындан? Адам сорулгъан сагъатда кебинине дери соруллукъду. Кебинле джатдыргъан сагъатда къабырда, соруу сорулгъан сагъатда кебинине дери сорулады. Кебининг къайдан чыкъгъанды деб. Дининден къалгъан затдан сорулгъандан сора, ол да сорулгъан этеди. Сора сын ташланы тозуратыб, башха миллетлеге ушатыргъа кюрешген иги тюлдю. Сурат салгъан да иги тюлдю. Керек зат тюлдю, ёлгенни сын ташына сурат салгъан. Ол бизни динибизде, культурабызда, миллетни къылыгъында болгъан зат болмагъан, джамагъат. Аны менден эсе иги билесиз. Ол себебден къайдагъы затын да алыб келиб бери сукъгъанны магъанасы не затды? Дин бегиб бошамагъанны кёргюзгенлик эди. Ол кесек дин бегиб тура эди да, анга да келиб бир затланы къошуб къатышдыргъанла да, болгъан чачыу-къучуу этиб атханла, сёз ючюн. Ол себебден ол дин бегиген джерде аллай оюнла болмайла, аллай затла къошулмайла, сёз ючюн. Бизде алгъында бегиб тургъанла ма Дауут хаджини. Дауут хаджи кеси да эте эди сын ташла. Энди эсигизде болур, сын ташланы этгенлери. Биринчи ол асбест трубаны юсюне джазыб, аны кийдире эди да, башына бир калпакчыкъны салды, ичине суу ётмезча. Чокъ, сын таш. Экинчи бетондан къуюб, алайда букваларын салыб, алай эте эди. Хо, бусагъатда мен немеге айланды, мраморгъа. Ну, шашдырыргъа не керекди, бюгюн къурман? Биз алындырыб, тёгерегинден немеле салыб, бордюр тюл, былай немеле ишлейле, былай перилала зат ишлейле тёгерегинден. Хо, тумбала башла, перилала салыб, не затха керекди ол барысы? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам асырагъан сагъатында, къайдам, нетген эсе, ол белгини салдыртхан, ол сын ташны. Андан ары, хо, джангур джауаргъа эсе, ол тёгерегинден бордюрланы да салгъанына хата джокъ. Ну, аны бери уллу сурат салыб, башындан аягъына дери, анда картын салыб, анда тюбюне авариядан кетген болса, машина сурат салад, кими неме этген болса, керексиз затла барысы, джамагъат. Бордюр салгъан ючюн хата джокъму? Бордюрда хата джокъду. Бордюр джангурлу джерледе барында да бордюр салыннган этеди. Нек? Неме, къабыр суу эритиб, бир-бирине джайылмазча, бир-бирине къатышмазча. Анда хата джокъду. Джерине кёре ол затланы салса, омакъландырмагъанлай, шашдырмагъанлай, ариу бордюрла салса, анда хата джокъду, Аллах айтса. Бакъиде кёб затны тюрлендиргенле, неме. Бакъини тюрлендиргенле бизге пример тюлле. Алгъын болуб тургъан. Сен бусагъатда кир Бакъигъа, кимни къайда асыралгъанын билмейсе. Нек этгенле? Ширк этмесинле. Юйюнг къурумагъан, не зат ширкни сёлешесе? Адам къабырын барыб кёргенде ширк къачан этген? Адам алай бир суубаш болгъан, бу да муслиман адам Аллахдан башха къуллукъ этерге акъылына келликди, ким сагъыш этерикди была болмаса? Сёз ючюн. Аллай. Ширкофобия, неме? Любой затда ширкни кёрюб турады. И одновременно кеси ширкде турады постоянно. Аллахха сыфат бериб, аякъ, къол, зат деб, идолну кёзюне кёргюзтеди да. Хо, идолну кёзюне кёргюзтеди да, Аллахны уллу идолу этеди да, сора Бош затлагъа ширк этесиз деб турады, неме. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, была келгинчи хар кимни къабыры белгили болгъан, сахабаланы алайда. Была келгенлеринде тюп этгенле болгъан барысын. Была къурутханла. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны ызларын къоймагъанла. Не Бакъиъде, не Ухудда, не Къубада, бир джерде къалмагъан ызлары. 80-чи джылгъа дери тургъан экен. Пайгъамбар алейхиссалам колодеци да, юйю да, не зат да тургъан джерде бир затны къоймайын. Аны бла къалмайын, бусагъатда дорбун бла къазауат этелле. Тюпге чыгъыб, ары бетонну чыгъарыб къуяргъа излейле, дорбуннга, сёз ючюн. Аллай затлары бар. Так что Бакъиъда айтайым, Бакъиъда алай экен, бизге пример тюлдю. Таш не ючюн салыннганды? Таш адамны белгили этер ючюн салыннганды. Былайда ким асырагъан, асыралгъанын кёргюзтюр ючюн. Ким биле, бара баргъанда электронный немеле чыкъсала, сын ташла. Керек болуб къалмазла джашау. Но факт в том, что сен адамны тас этмезге керексе асыралгъан джерин. Болду. Бусагъатда кир Бакъиъге, минглеб адамла, минглеб сахабала, ким къайда асыралгъанын билмейсе. Хапарынг джокъ. Не ючюн? Ширк этелле. Барла энди сахабалагъа джатхан джерде асырамайла. Ол хаджиле келген джерде, хо, бир-бирисин асыраб баралла. Талай джыл ётгенден сора да, бир 15-20 джыл ётгенден сора. Мен Саудовская Аравияда сейир затын кёргеним. Бери Хадижаны асыралгъан джеринде, Меккада, биринчи кере баргъан эдим алайда, Хадижаны къабырына зияратха барыб. Мен кёрмейдим аллай затны. Былай уллу немеле къазалла да, чунгурла. Уллу чунгурла къазыла, юсюнден бетон неме салала, плитала салала. Плиталадан да бёлген этелле кусоклагъа. Айтыргъа, отсекле этелле. Сора хар отсекни башында да былай адамны сугъарча тешикле къоялла. Сора келди, ачды алайын. Ачхан сагъатында, сёз ючюн, бир джерде бир 10 адам сыйыннган этеди анга, бир-бир къатына. 10 адамны джатдырдыла, джабды, датасын джазыб да къойду. Бир 20 джыл ётере келеди да, ол затны башын ачады да, сюеклени ары теберип, энтда алай 10 адамны салгъан этелле. Некди, дыккылыкъданды, джер джокъду, ташды, къазалмайла, къыйынды. Сора келген хаджиле асыралгъан барысы алайда асыралыб барады, сёз ючюн. Ол себебден анда алайды да деб айтырча тюлдю, аланы шартлары алайды, джамагъат. Бизде, Аллахха шукур, джер эркинди. Джер да барды, асырар джер да барды. Хар адамгъа айры къабыр этерге да мадар барды. Ол себебден хар кимни джерине кёре шарты болады. Къарачайлы айтханла, джерине кёре джыланы деген да. Аны кибик, хар ким джерине кёре да кесини шартлары бар. Биз алагъа пример болгъан керекбиз. Хо, анга кёре неме этейик, энди былайда тохтайыкъ, Аллах айтса. Сау-эсен болсакъ, эндиги дерсде да ушакъ этербиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فاعلم أنه لا